sesuatu yang konyol dan jangan bergerak juga. Halo sob, balik lagi di saya Dolor Game dan kali ini bakal main Minecraft lagi. Pertama Minecraft, bukan ya teman-teman. Kali ini kita bakal main Mobile Legend lah. Ya teman-teman, main Mobile Legend teman-teman. Ya teman-teman, kali ini kita bakal main Mobile Legend. Iya, ya kali ini kita bakal main Mobile Legend. Ya maaf ya jika saya apa namanya, jika saya ini ya teman-teman, jika saya jarang upload karena memang teman-teman gue banyak urusan mengurusi Minecraft, gua error teman-teman. Jadinya Minecraft gua hapus, jadinya hilang ya teman-teman, hilang coy, hilang. Gimana ceritanya ya teman-teman? Ini gue masih tutorialannya teman-teman, tutorial dan bom mati, freeze blood, mantap jiwa teman-teman. Jangan dulu, oke, mantap jiwa. Oke teman-teman, jika maaf ya jika gue jarang upload, sungguh saya minta maaf sekali karena ini gua hilang teman-teman, Minecraft gua error, jadinya gua download yang baru teman-teman. Tapi ternyata ya teman-teman, ternyata gak bisa dibuka teman-teman ya. Minecraft gua update ke versi 1.5 1.2.5.1.2 ya teman-teman. Jika kalian belum lihat, karena ini gua tapi masih belum bisa caranya, mungkin episode selanjutnya kalian main Mobile Legend teman-teman. Oke, kita sudah mendapatkan hero baru. Oh, jika kita menang kita dapat zilong ya teman-teman, mantap. Oke, let's go. Oke teman-teman, tanya tunggu dulu. Oke, kita skip aja. Oke teman-teman, kita sudah masuk. Kita kecilkan aja suara kita biar enak gitu teman-teman. Oke, kali ini kita bakal let's go. Ya, kali ini kita bakal menang. Kita bisa menjadi yang pro. Nama aja sudah lukis sejati ya teman-teman. Semangat coy. Dan jangan lupa untuk add Mobile Legend saya jika kalian main Mobile Legend. Oh ya teman-teman, apakah video kali ini kita bisa mendapat 100 like atau 50 like ya? Jika beruntung gua dapat 100 like ya teman-teman. 50 sih gak apa-apa, asalkan dapat like ya teman-teman. Pokoknya jangan lupa subscribe, like, dan share ya teman-teman. Sharenya juga harus penting, komennya yang banyak. Apakah kali ini kita bakal main apa, atau kali ini kita bakal main apa, itu gampang teman-teman, karena gua udah punya wifi. Kalian bisa ngomong-ngomong aja, gue hanya ini aja ya teman-teman. Oke, ini ada siapa dan boom. Oh my god, gembel banget teman-teman. Oh my, kita upgrade skill kita harus pencet mantap jiwa teman-teman. Dan boom, ini gua harus dipet terus, tak gembel banget. Oke teman-teman, oke teman, gembel sekali, gembel. Wah, masih nep ya teman-teman. Oke, mantap jiwa dan mantap dan boom. Oh my god, bentar teman-teman, bentar kita lagi reload. Oke, bentar. Oh my god teman-teman, oh my god teman-teman, oh my, dan beb ya teman-teman, beb ya teman-teman. Oh my god, kan katanya Mobile Legends ada updatean baru. Ini makanya kok beda sekali ya teman-teman, bukan di lainnya. Dulunya sebelum gua buat YouTube itu gua sudah main Minecraft, apa namanya, main Minecraft, bukan main Minecraft ya teman-teman, main Mobile Legends itu sudah level 7 dan oke, langsung saja. Oh my god, hero-nya banyak banget. Kali ini kita bakal mau pakai apa? Pakai mie aja. Ini apa deh? Eudora, mantap jiwa. Pakai mie aja teman-teman, enak teman-teman.
Aduh, ada yang pakai tank coy. Ada yang pakai ini teman-teman. Ada yang pakai Argus coy. Oh my god, kali ini kalau bakal pakai apa? Hilda aja teman-teman. Pakai Hilda, oke mantap. Pada saat itu kami hanya Oke. dan kami hanya memberikan komentar. Saat kalian Oke mantap. Kita hanya tunggu. Kita pakai Hilda ya teman-teman. tiba-tiba saja, ingat tidak yang dikatakannya sedang ada Pakai Argus dia coy. Pakai Argus coy, mantap jiwa. Pakai Argus, mantap. siapa namamu? Gue pakai Hilda teman-teman. Kau tidak punya nama. Mantap jiwa teman-teman, mantap jiwa. Lah, semua Indonesia melawan Brazil coy, gembel banget. Ayo Indonesia harus menang ya. Jangan lupa dukung gua. Oke. Memalukan sekali. Kita bakal pilih ini. Tidak ada gunanya. Belum ada yang gerak coy, belum ada yang gerak. Oke, semua sudah gerak. Ayo let's go, Tricky, go go go. Saya pencet dulu. Ayo mang, ayo bos. Kita pakai Hilda ya teman-teman. Dengarkan langsung auto pro ya teman-teman. Kau tidak seharusnya Mantap jiwa, pakai Hilda. Ini itu coy. Mampus. Langsung pro, langsung. My god, dah gua jadi asis coy. Gua jadi pengekill coy. Gimana cerita? Oke, ini sudah aman, sudah aman. Oke, mantap. Ayo hancurkan bosku. Hancurkan bosku, hancurkan. Ayo bosku. Aku tanya siapa kau? Aku penggemar fanatiknya. Boom, tuh udah telah dihancurkan bos, langsung pro bosku. Oke, kali ini bakal itu ada musuh, langsung. Jangan dipek bosku. Gua yang punya bos, gua yang punya. Woi sini woi, Kocak Gaming teman-teman, Kocak Gaming. Oke, kita bakal ngancurin turret-turretnya dulu biar kita legendary pro teman-teman. Oh my god. Tunggu tadi hero-nya datang, kita baca regen aja buat ini dan Dia berusaha menjodohkan kamu. Pripipipup. Oh my god, Indonesia harus menang coy. Oke. Ini kita hanya nunggu itu teman-teman. Dia sudah datang. Dia takut. Oke, dia takut. Jangan dulu bosku. Oke, ayo bosku. Ayo bos, serang langsung bosku. Kita langsung legendary pro bosku. Itu teman-teman, itu dia turretnya, mampus ini bosku legendary pro. Wah, legendary pro bosku, pakai Hilda. Oh my god bosku lari dulu bos. Karena kalau jika tidak ada kayak penambang, kita bakal regen dulu teman-teman. Oke, ayo bosku, maju bosku. Auto pro teman-teman. Oh my god. Nah, mega kill aja teman-teman. Oke, dia datang dan beri mampus selain teman-teman. Oh my, kita bakal ngancurin turretnya teman-teman. Oh my god. Ayo sebelum dia mati, dan dia mati, beri lari dulu bosku. Oke, kita bakal ngancurin turret kita bosku. Turret kita masih utuh. Oh my god, kena turret coy. Jangan kena turret coy. Ntar. Oh my god, ayo bosku, maju. Let's go. Wah, gua yang kena. Oke, langsung aja. Ayo bosku, langsung. Lah ini nge-lag coy. Oh my god, dan ayo bosku dan boom. Oh my god, langsung legendary pro, legendary killing spree. Oh my god, killing spree ya teman-teman. Oke, kita hanya nunggu pasukan. Oh ini kenapa? Ayo bos. Ayo kita harus nyalakan itu bosku. Ayo. Oke, kita sudah mau ngalahin. Oke, no. Oh my god, lari bosku. Ini kesempatan peluang kita teman-teman. Oh, itu ada musuhnya bos. Sini bos. Hah?
Hah? Legendary Pro, Mega kill. Oh my god. Langsung auto pro bosku. Langsung pro bos. Langsung pro MVP langsung gue temen. MVP. Bentar cuy. Jangan kesusu cuy. Oke, mantap jiwa teman-teman. Gua ngekill berapa nih bodoh amat dah. Kocak gaming teman-teman. Dia gue langsung auto pro teman-teman. Oh my god. Oh, langsung serbu bosku. Bosku serbu. Langsung pasnya mega kill bosku. Unstoppable bosku. Oh my god teman-teman, auto pro teman-teman. Baru mulai sudah auto pro. Langsung hancurin bosku. Bentar bosku, ayo serbu bosku. Ayo, darahnya tinggal dikit teman-teman. Ayo bosku, ayo turretnya bos, jangan pikirkan turretnya bos. Mampus lo. Oke, kali ini kita ayo. Oh my god teman-teman, kita menang teman-teman. Oh my god, victory teman-teman, legendary pro teman-teman, level 3, mantap ya teman-teman. Wah, apa? MVP bosku. Kill berapa coy? Kill 5 coy, mati 1. Mati enggak ya teman-teman? Kalian bisa lihat sendiri di sini. Ini data-datanya ya teman-teman. Oke, langsung aja. Oh my god, legendary pro teman-teman. Lah, kocak gaming teman-teman. Langsung diberi hero baru teman-teman. Idodora, mantap. Oke teman-teman, mungkin kita bakal skip dulu untuk pertandingan ini. Oke teman-teman, mungkin sampai sini saja video Mobile Legends kali ini. Dan jangan lupa untuk subscribe, like, dan share ya teman-teman. See ya teman-teman.